khorokni joto takhuk tei bukhuk chwngno puilano khabai khubai lamsogo tei kha kaham yapharo. Osani ganao, osani sampao kwbangma lukurokni kwbangma kok, kwbangma, tamsanai kanmung chumung, iya khe ba tongthok chathokni kwbangma planning. Abo haino wnglai tongmani jora baksa hwno osa mwtaio rang khoros khlai khe belai rang baio, baksa hwno osa jorao bui batai se paina nango, hwnkhe borokni bwkha to jani ja muchung tei kok kwrwi tei kochok twi kochogwi tongnai jora, chwng a jorao, bahai khe tongnai, bahai khe thangnai abo jani ja muchung twi wngnai, jani ja budget no rwgwi ma wngnai, kwrwino bo kebo, kwbang achomsa rwphai manya, tai tongnaino bo nwng response swbai di, bo no pai thangsuknai amhai bo ya. Abo jani ja control ni pore se nwng malkhungno, bwswk rest twi chaloknai, abo nini ichha, nwng chalokna kwrwng khe teksa buini twi phano chalok mangnai. Soi kok wngkha tinini koktwma belai khe kwbangma, aboni bagwino ang twrwk twrwk swkang ano, jorani kok pandani bisingtwi miya saklaijakmani je Kodomtoli, Kodomtoli ang miya Agartala hinwi sajakha, actually abo Agartala ya, Dharmanagar. Dharmanagaro Kodomtola PS bo tongo, o Kodomtola PS ni no bazar. Aro no, kaisa osa mwtaini chandano kitingwi, osa mwtai kainwi rok khe to Hindu, hwnkhe chanda khangjaknai rok khe thuruk bosongni borok Musalman, hwnkhe, o kokno twi tabuk omswk khe er salai tongo osa mwtai swkang jorao. Borokni bisingo tongkhrai chakhrai kwrwi laikha, miyani patimungno to tai sanano kok kwrwi kha, puila to chanda khanglaimani si. Hwnkhe, khungsa khungsa nukhungo thangwi chanda khangna thangmani, baksa kwbang, baksa kwbang rwi mano, baksa rimiyang mano, kintu a jagano kiha kok banglai thango. A jagao no, thuruk bosongni borok to sababik babe bong dhormo alada ba borok chanda rwnani naiya ba rwnani muchungya. Hwnkhe a jorao, a sujugo, o je tabuk Hindu thuruk wnglai tongmani abo kintu aro simi no ya. Nwng tabuk o, tini je kok silchajakma hwnkhe CPIM rok kok silchakha 6.5 mas, 6.5 bosor, swkangni simino, o bahai je tabuk BJP sason khlai tongmani, aphuruni simino Hindu thuruk wnglai tonglaimani. Hwnkhe Congress rok hwnkhe kok silchakha je o patimungno salono se mwthagwi mankhamu, phiyaba sorkarni gaphiloti, montri okra twinani rwngya, montri okrani je police rokno dagimani, hamya, haini bukhuk bai simi police rokno bong control hwnwi sai tongwi rwkha, kintu, abo hai samung wngya, ukulugo onano neta rokno kebo call khna, abo hai hwnwino o, patimung derao. Tam tamo derakha, Kodomtolini bazaro tongmani dugan sokchajak kha, tai, thuruk bosongni lukurok bo bachaui nai uphila wnglai khe, hwnkhe Hindu rokni nok bo swbaijak kha, hwnkhe, Hindu bai thuruk, wngko nanglaio hwnwi hwn phano nok khukchu swbailai phano, dadak sidak bolaimani rok nukliya, latha twi riphriklai phano, amswk khe dadak sidak dukhu mansuk kahaiya, phiyaba police rok abono mwthaknani bagwi nai puila firing rok hai khe bukcha kintu paithak jora silai manma kok kha, kok thani o khoroksa, phalnokni manwi phalnai khoroksa thwikha, hwnkha hwnkhe, mobile dokanni wngko dukandar khoroksa guli nangwi police ni guli bai thwikha, tai, sak dukhu mankha khoroknwi hai, aboni yagulo tai mar khe, wngko baikha, nok bai baikha, swbaijak baikha, tai dogan rok sokchajak baikha. O patimung patimani no tabuk hwnkha khe, SDM ni bwkhaktwi, Dharmanagar SDM ni bwkhaktwi saklaijak kha, 6 tarik ni simi, 6 tarik, October ni simi 9 tarik October jora aro curfew jari khlaijak kha, agi khe to 144 hwnjago, tabuk hwnkha khe, Nyay Sanhita, abo hai kaisa je kanon tongmani, ain tongmani, abono bolobot khlaijak kha, aro borok kebo ongkhorwi manglak nangmano karwi, tai, khoroknwi khoroktham khai ongkhor manglak, yago latha twi manglak, hwnkhe borok bai borok phano malaya tongdi, samung nangya hwnkhe ta ongkhor bai di, ama khe police mutayan khlaijak kha, tongkhorno narwkna bagwi tai net rok bahai bondo khlai rwjakmani koktwma, tini tei SDM ni kaisa note phano sobaikha. A patimungno, jodi CM itsa khaikha khe salono pairi mankhamu, oro rajniti thwngnani nasikmung bai i haste hapang twi tongnai borok wngko tamo waisa keba upojati bai, Bangali rokni bisingo phwnangwi wngko desh no, orai porai khlaio, orai porai khlaima pore borok borok last o kaham wngwi nai, khaina bagwi buino buino dos bero. Jodi sorkar itsa khaikhe abo salono se mwthak mankhamu, kintu police tongwino bwskango no borok ri tongmani, toklai tongmani, abo police ni berthota. Police ni berthota mane no hasteni montri okra se Home Minister, Swarashtra Montri, bini berthota montri okra wngwi montri okra ni samung tangnani chukya hwnwi kok silchakha. Haste Congress tini MLA Sudip Rai Barman bai Ashish Kumar Saha press meet khai samani kok tini jorani kok pandao puila o yapharmung. দীর্ঘদিনের ষড়যন্ত্র চলছে রাজ্যে। শাসক গোষ্ঠী দ্বারা কোথাও হিন্দু মুসলমান, কোথাও পাহাড়ি বাঙালি, এরা তো এটাই চাইছে। এটারই বহিঃপ্রকাশ গতকালকে চাঁদার জুলুমকে কেন্দ্র করে সংখ্যালঘুদের কিছু দোকানপাট ভাঙচুর করা হয়, চাঁদা দেওয়ার জন্য, মোটা অঙ্কের চাঁদা দেওয়ার জন্য চাপ সৃষ্টি করা হয়। এর থেকে তো ঘটনার সূত্রপাত। তারপর ধর্মনগর থেকে কিছু বহিরাগত কিছু গিয়ে, গুন্ডা পান্ডা, বিজেপি আশ্রিত গুন্ডা পান্ডারা গিয়ে জিনিসটা আরো উত্তপ্ত করলো পরিস্থিতি, পরিবেশ। এরপর থেকেই তো একটা মানে রক্তক্ষয়ী সংঘর্ষ আমরা দেখলাম, যেখানে পুলিশের গুলিতে মারা যায়। এখন তো লাশ দিতে অস্বীকার করছে পুলিশ, বলছে, "আমরা লাশ কোথায় আছে? আমরা তো লাশ নেইনি", এরকমও শুনতে পাচ্ছি। আজকে দিনের বেলা, মানে দ্বিতীয় দিন, পুলিশের সামনে দোকানপাট, তালা ভেঙে দোকানপাট লুট করে নিচ্ছে। তো এতে তো পরিষ্কার একটা জিনিস, এবং বিভিন্ন সামাজিক মাধ্যমে মন্ত্রী থেকে শুরু করে বিজেপির কার্যকর্তাদের যা পোস্ট আমাদের চোখে এসে পৌঁছেছে, এরা তো চাইছে রাজ্যের মধ্যে একটা দাঙ্গা বাঁধুক। গন্ডাছড়ার চেষ্টা করেছিল, ফেল হয়েছে। এই কৈতুরবাড়ি, দুর্গানগর, মান্দায় এখানে চেষ্টা করেছিল, এখানেও ফেল হয়েছে। এখন আরো ব্যাপক মাত্রায় আপনার কদমতলাতে, আমার বিশ্বাস শুভবুদ্ধি সম্পন্ন মানুষ ওখানেও ফেল করবে, তাদের ষড়যন্ত্রকে রুখে দাঁড়াবে শান্তি পরায়ণ মানুষ। ঘটনার নিন্দা কি যাবে, একটা অমঙ্গলের ছায়া রাজ্য জুড়ে, একটা অলক্ষী, একটা ছাপ আমাদের রাজ্য জুড়ে। তো এর থেকে বেরিয়ে আসতে গেলে শুভবুদ্ধি সম্পন্ন মানুষ সবাইকে একজোটে রাস্তায় নামতে হবে, তার প্রতিবাদ জানাতে হবে। এবং আমরাই তো বলি, দুর্গা উৎসব হচ্ছে সকল ধর্ম বর্ণের, যখন লেকচার, এই ভারতীয় জনতা পার্টির এরা যখন লেকচার মারে উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে, কালকে মুখ্যমন্ত্রী বলতে শুনেছি আমি যে দুর্গাপুজো হচ্ছে এখন বাঙালিদের উৎসব না, শুধু সনাতনীদের উৎসব না, সকল ধর্ম বর্ণের লোকের উৎসব। হ্যাঁ, এটাই তো, তাই তো। বিভিন্ন জায়গায় হিন্দু মুসলমানরা দুর্গার আরাধনা করেন। তো এখন এটাকে কেন্দ্র করে, চাঁদাকে কেন্দ্র করে এরকম পরিস্থিতি, একটা মিনি দাঙ্গা, একটা ঘটনাগুলো ঘটবে, এটা তো ত্রিপুরাটা কোন জায়গায় শান্ত? Gai khabani takhuk bukhuk chong norok nukkhana, je tabuk Sudip Rai Barman kok silchakha CM ni haste naikolmani hamya, tai bo itsa khaikhe police no kora khlainai o je salo patimung pati tongphuru no se mwthak mankhamu, tabuk tai 3 din, 3 din lukurok o samwtai jorao ma ongkhorya ma thangya kesep khe tongnani itsa bai bororokni baniya bo kisa sinai bororok kwrwnglaimung, hamjaklaimung-rokno tongthok bujaro tongthok maya wng sinai, abo bebakno sorkarni dos ni berkha. Yang Jitendra Chaudhary bo Tripura State CPIM ni General Secretary tai Assembly ni LOP, Leader of Opposition, bobo tini press meet khainai sanja jorao saklaikha je o jorao bororok kebo walai suglai nasrel laio ta kubul baijadi, o sa jorao tongthok nisi jora, oro tamwi chwng dera lainai. Aboni joto lukurokno koikha Jitendra Chaudhary, abo hai walai suglaio ta thangbaidi tongthokni jorao hwnwi. Tai bo saya saya hwnwi phano hasteni haphangni naikolmani obo 6.5 bosor jephuruni simi BJP oro sorkaro phaikha, aphuruni simino obo twrwk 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 khai borokni bokhorogo chukiri sukjagwi phaikha, a sukjagwi phaimani bwthaino wngkha ei je tabuk oro tamo Koitoroi Para, Rani Bazar, aroni simi chengwi Hindu Thuruk, aboni pore Bishalgarh, aboni pore Sonamura, tabuk khai wngwi tongkha Dharmanagarni Kodamtola o. Hinkhe obo orono bathaknai amo haiya. Jetwi khe bokhorogo dai rwjak kha Hindu Thuruk alka dhormono twine walaimani, obo kubun jaga wngmano, tangkha abo hairokno mwthana nangnai, tong kosong lukurok sina nangnai, obo kaisa rajniti se, obo hai khainai, khainani borok hamjago, obo hai khaimani bisingtwi borokni rajnitini lama chao hwnwi o khai tongo hwnwi kok silchakha Jitendra Chaudhary, naidi bini tini kok silchamungni haino hai kok. শান্তি কায়েম করে কিভাবে এই উৎসব এবং আমার জীবনযাত্রা আবার সুন্দরভাবে চলতে পারে ব্যবস্থা করার। আমি মুখ্যমন্ত্রী অনুরোধ করব, আপনার দুইজন মন্ত্রিসভার দুইজন সদস্য, নাম ধরেই বলছি, সুধাংশু দাস, এর আগে একবার খৈত্রাবাড়ি ঘটনার পর সোশ্যাল মিডিয়াতে এরকম যে অযাচিত পোস্ট দিতে গিয়ে সারা ত্রিপুরার যে মানুষের কাছে ভর্ৎসিত হওয়ার পরও এই ভদ্রলোকের বিন্দুমাত্র শিক্ষা নেই। এখন এই যে উত্তেজনার পর মুহূর্তে সরাসরি কদমতলা কথা না বললেও তিনি গোটা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেই একটা সম্প্রদায়ের মধ্যে উত্তেজনা ছড়ানোর জন্য সেরকমভাবে ফেসবুক পোস্ট দিচ্ছেন। আরেকজন মন্ত্রী টিঙ্কু রায় একই কায়দায় তিনিও সুধাংশু দাসের সাথে এই পথে কে কার চাইতে বেশি জনগণকে উস্কে দিতে পারে, এই প্রতিযোগিতায় নেমেছেন। আমি খুব হাত জোড় করে, করজোড় করে বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, তাদের দলের সভাপতির কাছেও, আপনাদের এই সদস্যদের মুখ বন্ধ করান একটু। আপনারা সরকার চালাচ্ছেন, কাজেই আপনাদেরকে ধৈর্য শিখাতে হবে। আপনাদেরকে শান্তি আনার জন্য সামনে গিয়ে দাঁড়াতে হবে, না দাঁড়িয়ে উল্টো আপনারাই সেই শান্তি ভগ্ন করার এই হাতিয়ার হিসেবে পরিণত হবেন না, জনগণ মাফ করবে না। যাই হোক, আমি এটুকুই বলতে চাই, এই মুহূর্তে শান্তি, সম্প্রীতি এবং আমাদের স্বাভাবিক জীবনযাত্রা যাতে আমরা সবাই সুন্দরভাবে করতে পারি, এটাই হলো আমাদের সবচেয়ে বড়। Khabangni takhuk bukhuk song, obo hwnkhe birodhi dol rokni kok, tabuk ruling BJP tamo saka. BJP party rok, borok bo haino press meet khai saklaikha je Kodamtola ni patimung belai khe naislejaknai, je chaya khainai bono kwrak majra rwjaknai, phiyaba obo chaya tamo khe wngkha, tamo wngkha, obo birodhi dol rokni no chukili, borok ichha khaino obo hai patimung patirna bagwi nai hwnwi kok siljakha tini BJP spokesperson Nabendu Bhattacharjee. Phiyaba aboni swkang ang norokno kisa saono, karon borok ruling party ni kok sanani swkang bini dabi ni bisingo khopjak. Oro jehetu thuruk bosongni lukurok bai aro involve ba, oro Tripura State Jamiat Ulama e Hind borokni bwkhak twinai tini kaisa press release o saklaijak kha je miya 6 tarik October koktwi salo puila bwkhago o samotaini chada thumlai sikiri sokro khai thumlaimani ulo abono chajakya wngwi khorang tisamani bai abono kitingwi belai kheno ur nanglaikha Dharmanagarni Kodamtola o. Thwikha, sak dukhu mankha, dugan nok sok swbaijak kha, tai belai khe kha sajakma ni patimung patikha. Abono Tripura Rajyo Jamiat Ulama e Hind ni bwkhaktwi borokni bwkhani kok tai lukurokno koimung narwkha, kunu bosong, je kunu bosong eba dopha kerongno yago ta nabaidi, mane bolai toklaio ta kubuldi. Dharmanagarni Kodamtola o miya je thwikha, sak dukhu mankha, je phano wngkha, abo belai kha dukhu nangjak, kha sajaknai, tai belai khe naslengma singcha, selengma singcha. 2 number swikha, রাজ্যের বিভিন্ন জাতিগোষ্ঠীর মধ্যে সম্প্রীতি ও সংহতি নষ্ট করবেন না। Hasteni joto bosongni lukurokni bisingo hamjaklaimani tai kwthalaimani rokno ta dera rwbaidi. Tai উভয় সম্প্রদায়ের সকল লোকজন ধৈর্য ধারণ করুন, jotono kisa kha lokbaidi, kha soidi, সরকারি আইনি ব্যবস্থাপনার জন্য অপেক্ষা করুন। Haphangni bwkhaktwi lam romnani bagwi naisingwi tongdi eba sep rwdi. সরকার অবশ্যই শক্ত হাতে পরিস্থিতি মোকাবেলা করে শান্তি ফিরিয়ে আনার জন্য অতি সত্বর বলিষ্ঠ ভূমিকা গ্রহণ করতে হবে। Sorkar kwrak yapri rommani bisingtwi o tungphlai tongmani no tong kwchang halok tubunani bagwi samung ma tangnai. 5 number o, প্রথমে চাঁদার জুলুম ও পরবর্তীতে উভয় সম্প্রদায়ের কিছু লোক যারা বাড়াবাড়ি করে ও অঘটন ঘটিয়েছে, তাদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি ব্যবস্থা করতে হবে। Je o samotai chandano kitingwi nai je kisaswk bosongni kisaswk borok samung sitra tangkha, borokno nangmani majra ma rwnai. Tei 6 number swikha, গভীর রাতের মতো প্রথম থেকে প্রশাসন কর্তৃক যদি বিশাল পরিমাণ পুলিশ ও আধা সামরিক বাহিনী মোতায়েন করা হতো, তাহলে এত অঘটন ঘটতো না। Hor kuthugo jetwi khe police rwkha, amo hai khe sal bwkhagono police rwkha khe, amo hai sitra patimung patiglak khamu. Tei khe swikha 7 number o, সরকার কর্তৃক SDM, DM, SP, থানার ওসি সহ সাহেবদেরকে এই ব্যাপারে তথা প্রশাসনিক দায়িত্ববানদেরকে কৈফিয়ত তলব করে সচেতন করা খুবই জরুরি। Sorkarni bwkhaktwi SDM, DM, SP, thanani OC rokno obono twinai hapangni bwkhak je barja tongnai borok, obono twinai je kwrak, tamo sanai, borokni bisingtwi je chaya khai tongmani borokno naitugwi borokno phunugwi ma rwnai eba sorkarni yapri ma romnai. চলমান পরিস্থিতিতে উভয় সম্প্রদায়ের সকলকে চোখে মুখে কানে ও মনে মাস্ক লাগিয়ে বিষ বিস্তার লাভ করা থেকে নিজে বাঁচুন ও আশপাশের লোকজনকে বাঁচান। Tabukni je tong halogo je kainwi Hindu thuruk joto bosongni lukurokni bisingono je tabuk, tamo sajanai je ur nanglai tonglaikha, je thamchi kalai tonglaikha, abono sak baithangbo katidi, buinobo katirani bagwi chaitokdi. এই অঘটন এবং আরো কিছু জায়গায় ঘটনা চাঁদার জুলুমকে দায়ী করে ত্রিপুরার সকল প্রভাতী সংবাদপত্র প্রকাশ করেছে। তাই সরকার যে কোনো চাঁদার ব্যাপারে বাড়াবাড়ি ও জুলুম বন্ধ করার ব্যবস্থা করা খুবই আবশ্যক। Obono twinai chada kitingwi nai Tripura hasteni joto koktwma bwlai rogono se sajakka, jehetu aboni sorkar o je chada no twinai besi besi wnglai tonglaimani amno mwthaknani yapri ma romnai. Bwskangni Durga Puja no rwgwi nai osani je mandop no khobwi sara Tripura ni lama, hati tai joto jaga no police ma toninai tong kwchang narwknani bagwi. Obono salaikha Mufti Toibur Rahman, obono bo saklaikha bongni wngkor bisingtwi. Phaikhe BJP ni bwkhaktwi tamo surahani lama borok saka, nailene Nobin Bhattacharya ni khuktwi. প্রথম হলো কদমতলার বিষয়। আপনারা শুনেছেন, গতকালকে অনেক সাংবাদিক বন্ধু আমাকে প্রশ্ন করেছিলেন, রাজ্য সরকার যে ঘটনা ঘটেছে তার উপর তীক্ষ্ণ দৃষ্টি রাখছে এবং কঠোর থেকে কঠোরতম ব্যবস্থা নেবে। পুলিশের শীর্ষ আধিকারিকদের সেখানে পাঠানো হয়েছে এবং এই ঘটনার সঙ্গে যারা যুক্ত, সরাসরি যারা যুক্ত, তাদের বিরুদ্ধে তো ব্যবস্থা নেওয়া হবেই। সে সঙ্গে যারা তাদের প্ররোচনা জুগিয়েছেন, যারা উন্মাদনা সৃষ্টির চেষ্টা করেছেন, তারাও কোনোভাবেই রেহাই পাবেন না। ঘটনার তদন্ত শুরু হয়েছে। পরিস্থিতি স্বাভাবিক করার জন্য যা যা করার প্রয়োজন, সব ব্যবস্থাদি নেওয়া হয়েছে। দুর্গাপূজার সময় একটা অশান্তির বাতাবরণ সৃষ্টি করার এই চেষ্টাটা হয়েছে। অনেকেই অনেক ধরনের আশঙ্কা প্রকাশ করেছেন, তবে আমাদের তরফ থেকে বার্তা দিতে চাই, দুর্গাপূজা হবে এবং ভালোভাবেই হবে। যারা শান্ত পরিবেশকে অশান্ত করার চেষ্টা করেছেন, তাদেরকে রেহাই দেওয়া হবে না। ঘটনার সময় আমাদের কাছে যদ্দূর খবর, সামান্য বচসা হয়েছিল ঠিকই, এবং তা স্বাভাবিকভাবেই শেষ হয়ে গেছিল। সন্ধ্যার পর থেকে অস্থিরতা সৃষ্টির চেষ্টা শুরু হয়েছে নানাভাবে। তদন্তের স্বার্থে আমরা সেদিকে বিস্তারিত যাচ্ছি না। সরকার এই বিষয়ে কঠোর দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে পদক্ষেপ নেবে। আমরা পার্টির তরফ থেকেও সরকারের এই অবস্থানকে সমর্থন করি, কারণ এই ধরনের ঘৃণ্য চেষ্টাকে কোনোভাবেই বরদাস্ত করা যায় না। আপনারা ইতিমধ্যেই জেনেছেন, ঘটনাস্থলে পুলিশের শীর্ষ আধিকারিকেরা পৌঁছেছেন। ঘটনার পুঙ্খানুপুঙ্খ তদন্ত হবে। প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষভাবে যারা যুক্ত, তাদেরকে চিহ্নিত করে। Hai khe norok nukkha Kadamtola o je patimung mano twinai BJP bo je chaya khainai rokno majra rwnani bagwi saklaikha. Hingkhe tabuk police to kwrak naikolwi tongo, tai patimung sitra patiya khaina bagwi lam romkha hinwi sawi khwnarwkha sorkarni samung humung rokno. Hingkhe tabuksa jotoi phiyaba kunu DM rokni bwkhaktwi rogo press meet kunu sokpaiya ku, bom hai khe control khlai tong, abo khwnaswk rogole kha khlaio phaiyano hinwi. Tai kaisa kotorma, chwng ang sal brum brum, specially ang kok Tripura o norno obo sai tongmani, chini je Tripura hani jotoni jwngjal kotor wngkha ha ari, twi illegal lailaimani. O ha ari, Tripura ni ha ari norok kaisa srai srai khe ang norno remind khlaina muchungo. Tripura hasteni ha ari omswk khe jwngjal bai kwplung. O ha ari agi bakjak ya swkangno je bororokni nok thai tongo, nok kaisa emon bo kaisa jaga tongo, yang Sonamura bwkhak, borok khoroksani nok ganti hingkha khe Bangladesh o, nok kotor hingkhe Bharat ha o, kwchar twi hingkhe border, aro kunu bera tera tai kwrwi. Mai chai kha Bangladesh o, horo thuka Bharat o. Borok khe Bharat ni borok. Borok khe Bharat ni borok. Hingkhe borokni kheto hingkha khe Bangladesh o, borokni bazar hingkha khe Bharat o. Bongni nok twi boma hai khe samung wngwi tongkha na. 24 ghonta aro duty tongna mano BSF. Border no twinai belai khe serious wngwi koktwma thumnai rok bo hasteni montri okra bai salai phano, montri okra bo o situation no obo international matter hinwi nai jai khai maya wngwi tongo hwnkha khe Bangladesh bai ha je ari wngwi tongmani bo sabo lab wngnai, sabo loss wngnai. Obo hai jwngjal chwng to nugwi tongo, bera thangwi nai khe bera bo kichik. Aro warok bai haino beng kiri rwinai BSF rok dala wngwi tongo. Yangni borok kheto khaio ayango, ayangni borok wngko yango lainai bazar hati khephio Bharatni manwi mano hwnwi. Hinkhe abo hai rok wngo hwnwi no simanto hat hwnwi bo kari rwkha. Yang oro Kosba bo kaisa, ayang Sonamura o kaisa. Hinkhe a je Kosba rogo wngko khai rwmani simanto hat. Aro Bangladesh ni borok bo manwi phalpaio, paiphaio, yang Bharat ni borok bo paiphaio, paiphaio, abo hai bo khai ma tongo. Tai ba baisa phaising khna khe norok teibo uana jagano thangkha khe kiya khel khaidi, BUP, BSF rokni o je Bangladesh bai Bharat ni border o no kaisa gate tongo, abo 2-3 kilometer khe no kaisa gate. A gate twi je Bangladesh ni borok yango borokni kunu visa tisa nangya. Borok aro haino local kaisa card rwjago, o card rok phunugwi nai gonta kaisa rok, gonta kainwi rok bagwi habwi mano, phai mano. O kheto chas khlainani bagwi borokno bo special permission rwjakmani. Hinkhe abo hai rwui samung khlai tongmani, abono karwi bo tabuk hwnkha khe BSF rok bai no satok jago hwnwi kok silchawi Bharat o tongnai je specially aro thorok bosongni lukurok tini koktwma kasai phaikha Sonamura ni. Sonamura amchaio BSF rokni tong jala bai tongkhrai kwrwi kha hwnwi tini lahar kasuwi justice sanlaikha. Ha ari o tongnai rok borok tini lahar kasulaikha Sonamura thanani ha ari amchaio Sahapur amchaio. Sahapur amchaini borok Sonamura ni Kathalia sorokni Robindra Nagar bazaro lama kasulaikha. Tai paithago SDM Mohendra Kambe Chakma kok thangwi sawikha, tai je lama kasunai rokno kobo koinai bo samani bai chwng abono kiya cherwi nai BSF rok chaya tongkhe rom chaya ni majra ranai hinwi hwnma bai norlaikha. To phano o patimung chikon saya ang short khe saka, ulo teisa jora tongkhe brief khaino nai naigradi o lahar kasunai rokni kok. দাবিগুলো নিয়ে আইছি। এনে আজকে আমাদের দাবি হলো, আমাদের সীমান্ত এলাকা বসবাস করে, ঠিক আছে, আমরা শাহপুর গ্রামের বাসিন্দা, প্রায় এখানে 1000 লোকের বসবাস। এখানে আমরা প্রায় 1000 লোক বসবাস করি দীর্ঘদিন ধরে। দীর্ঘদিন ধরে আমাদের বিএসএফ দ্বারা আমরা হয়রানি হচ্ছি, কিন্তু এখন পর্যায়ে আজকে 1-2 মাস ধরে, 2-3 মাস ধরে আমরা অতিরিক্ত হয়রানির শিকার হতে হচ্ছে। আমাদের গ্রাম হলো সীমান্তবর্তী এলাকা, কিন্তু আমাদের সেন্ট্রি বুথ বসানো হয়েছে প্রায় 600 থেকে 700 গজ ভিতরে ইন্ডিয়ার দিকে। তারপরে পুরা গ্রামটা আমার ওইদিকে পড়ছে। আমরা বিএসএফ সেন্ট্রিফুজ ক্রস করে ওইদিকে গ্রাম পড়ার কারণে আমরা অনেকগুলো অপমান সহ্য করে আমরা রয়ে গেছি, ঠিক আছে? আমাদের কিছু করার নাই। আমরা যেহেতু সীমান্তে বসবাস করি, তাদের বিভিন্ন চেকিং, বিভিন্ন কিছুর মাধ্যমে আমরা যেতে হয়। কিন্তু বর্তমানে দেখা যাচ্ছে যে আমাদের গ্রামের ভিতরে সীমান্তে একবারে পিলারের সাথে সেন্ট্রিফুজ বসানো হয়েছে 20 গজের মধ্যে, একবারে আবার আলাদা একটা সেন্ট্রিফুজ বসানো হয়েছে। কিন্তু তা সত্ত্বেও 20 গজের মধ্যে আমাদের সেন্ট্রিফুজ থাকা সত্ত্বেও আমাদেরকে আবার 700 গজের যে সেন্ট্রিগুলো ছিল আগে, ওইগুলো আগের থেকে অনেক অত্যাচার আরও বাড়িয়ে দিয়েছে। সুতরাং আমাদের চলাফেরা, আসা যাওয়ার ক্ষেত্রে আমাদের বিভিন্ন অসুবিধার সম্মুখীন হতে হচ্ছে। একটা খাদ্যদ্রব্য নিয়ে যেতে গেলেও আমাদেরকে বিভিন্ন বাধার সম্মুখীন হতে হয়। আমরা কিছু নিয়ে যেতে পারি না। আমাদের ঘরের জন্য 1 কেজি চাল, 1 কেজি পেঁয়াজ, 1 কেজি রসুন নিতে গেলেও আমাদেরকে বাধা দেওয়া হয়। আমরা বারবার বলছি যে আপনাদের তো এখন সেন্ট্রিফুজ আছে ওইদিকে সামনে বর্ডারে, তবুও আমরা তো আর বাংলাদেশে নিয়ে যাচ্ছি না, আমাদের এলাকাতে নিয়ে যাচ্ছি, আমার গ্রামে নিয়ে যাচ্ছি। বলছে যে না, ওইটা থাকবে, এখানেও নিতে গেলে আগের মতো, আগের থেকে আরো বেশি কড়াকড়ি করা হয়েছে। আমাদের বিভিন্ন আত্মীয় স্বজন, আমাদের বোন বারাদর, যাদেরকে আমরা মেয়েদেরকে বিবাহ দিয়েছি অন্য জায়গাতে, তারা আমাদের বাড়িতে আসতে গেলে বিভিন্ন পারমিশনের নামে হয়রানি করা হয়। একবার ফর্ম নিয়ে আসো, মেম্বার থেকে সিগনেচার করো, প্রধান থেকে সিগনেচার করো, ক্যাম্পে নিয়ে জমা দাও, ক্যাম্পে সেন্ট্রিফুজ না থাকলে হবে না, আজকে যেতে পারবে না, আত্মীয় স্বজন এখানে দাঁড়িয়ে থাকো, বিভিন্নভাবে আমাদেরকে অপমানিত করা হয়, যার কারণে আমার এলাকার বিভিন্ন মা বোনদের বিয়ে শাদী দিতে গেলে আমাদের বেশি কষ্ট হচ্ছে। বিভিন্ন জায়গায় এইসব রিপোর্ট শুনে কেউ আমাদের এলাকাতে বিবাহ করার জন্য আগ্রহ হয় না, যার কারণে আমরা মহিলা সমস্যার মধ্যে ভুগতেছি। মহিলারা বিভিন্নভাবে প্রভাব, আমরা যেতে গেলে ওনাদের একটা গেট নিয়ে এন্ট্রি, আমি ওনাদের সাথে কথা বলি এবং ওনাদের যে সমস্যা আছে, সমস্যার সমাধান করার আমি চেষ্টা করছি। এখন বর্তমানে আমরা জয়েন্ট ভিজিট করবো ওনাদের সাথে, পুলিশ প্রশাসন রয়েছেন আমাদের সাথে। আমরা একটা জয়েন্ট ভিজিট করবো, অ্যাকচুয়াল প্রবলেমটা কী, এটা এনকোয়ারি করার চেষ্টা করবো এবং আগামীকালকে আমরা ঠিক করছি যে আমরা বিএসএফের সাথে কথা বলে ওনাদের যে সমস্যাগুলো আছে, সমস্যাগুলো সমাধান করার চেষ্টা করবো। আর কয়েকটি সমস্যা যেগুলো আছে, যেমন গেট উইথড্র করা, এই গেট, এগুলো আপনার একটা লং প্রসিডিউরের ব্যাপার। ইমিডিয়েট যে যেগুলো কাজগুলো করতে পারি, যেমন entry and relaxation, চেকিংয়ের মধ্যে একটু আর লিবারেল চেকিং, এগুলো আমি আমাদের দিকে আমি মানে তাদের অভিযোগ যে দুইটা Hingke khabang tate bukhuk chong nor nukhuna, Bangladesh ni ha ario je kok banglai tongmani, je abo bongni bagwi simi jwngjal abo haiya. Jwngjal kintu chini bo tongo. BSF bo sababik babe kwrak naikol kha hwnkhe no o raida chaitwi hapnai rokno kasunani. Tai babaisa phasing o Bangladesh o tongnai rok khe borok free nijini desh hai khe yang waisa yang waisa thangwi tongnai muchungjak mani. Hinkhe BSF rok kwrak, jodi kunu kasu kang khe bo iko hai khe bikhub khaijago, wngya khe walai laio, wngya khe bulai laio, case rwlaio, wnglai tonglai, aro case kereng thaklaiya wngwi tongo, kintu ha arini kwrak le naimwthang nano ang nangya, nor kisa tola comment swina wngthung, bomo hai khai tei aro. Porikhai tini tei kisa andolon kotorma norok saimankhana thangnai o montri Bikash Debbarma bini je sompoti ni hisab rwi press meet khaimani dino last o samani tongo, 31 tarik October ni bisingo no norok ni stipend ni form fill up online twi khaibaidi, tai 31 tarik ni bisingo no nokni rang tabuk ni simi hapna sengkha, aphuru khe habwi paibai sinai jotoni no hinwi samani. Phiyaba 31 tarik jora nasingwi bo habliya, aboni pore tabuk tini bwswk tarik, tini 7 tarik, 7 tarik ni bo rang habaiya. Abo bini na press meet khaima to goni swkang 23 tarik na. Press club, press meet khaima to 23 tarik kintu bo samani 31 tarik ni bisingo form fill up khaibaidi, norokni ang bisingo rang hap thangbai. Iko abo bo habya, abo bini tini TISF, Tipra Mothani Student Organization rok thangwi nai tini puila khe andolon khlai kha, tini bising barnai hinwi aswk bai wngya wngwi nai teisa nogo habwi nai borokni khadumani phunuk lai kha. Nai nai oboni mangpili kisa je twi khe police rok kasuna nai kha, kasui malai o student rokno, kintu paithak jora hor jora kasulai tongmani koktwma, koktwma sima jora twi. Hasteni kwbang rwngswrwngnairokno jotono scholarship baino rwngswrwngwi tonglaijao chukya nukhungni porinairok. Haphangni phasingtwi scholarship manmanirokno borok poito khlaino rwngswrwngwi tonglaijao, phiyaba borokni stipend scholarship tabukbo manlaiyakho. Waire waino Tribal Welfare Department o thangwi borok khorang tisaio scholarship no twi, phiyaba tini khwna wngnai hinwi sajakmani wngya wngwino borok teisa haino hai TISF ni student organization rok student rokno twiwi tribal welfare gerebwi laikha. Borokno tonmani rwngswrwngnairok. B.Tech rokni bo habya kho. Chwng nai TISF tini simi ya. Thangnai 9 tarik ek mas kana nai tongkha, tini bai 2 din se ek mas kana nai tongkha. Chwng rang sanction wngmani thik 9 tarik wngmani ek mas kai tongkha. Tao phano se student rokni scholarship habya. Tangwi, chwng question khaina muchungo tangwi. Aswk din borok chwngno time rwkha, but chwng time no follow khai tongkha. 31 tarik October ni last date tongmani. Tini koi tarik wngkha? 7 tarik. Tao phano se student rokni scholarship send to PMS su wngya khu. Hingke borok bophuru khe exam se pai tongkha, bophuru khe borok pay khainai, bophuru khe omo khainai. Durga Puja ni bui tabo onek problem choli tongo. Khnai pore khe chini chuti wng thango puja ni. Hingke borok khe bophuru scholarship manai. Abo simi ya nai de, oro director ni onek failure tongo. Scholarship hamnani bagwi kunu 1 month nangya. Rang sopai mani pore chwng thik nangya do. O server down sao. Server ki down tini saja da. Tangwi habya, chwng abo tini question khaijak, chwng saimiya, tamo khe habna habya, chwng tini student rokni bisingo joto student no send to PMS phano, chwngno update ma hwnai, chini oro scholarship, jara student joto tongo, oro je maya kho, borokni bo tongo, boni diri account no thangwi, chini oro update send to PMS nukya sak chwng oro tini kutulya. Chwng tini naga tini horni 10ta, 12ta, 1ta jora phano tongnai, dorkar naga chwng tribal welfare department phano tala rwnai. Jodi borok chini kok khnaya hwnkhe, chwng tini jeksimano joto student no send to PMS khaina nangnai. Naidi scholarship issue chini ek bosor ya. Chini abo proti bosor no atai choli tongo. But chwng boni student ni problem o bujio, boni problem o bujio, but chwng ek mas jora tei time rwkha naidi. Tini ek mas lai tongkha. Hai phano se borok omono delay khai tongo. Oro director ni bo failure tongo. Bo jodi director hwnkhe, chwng already minister bai bo kok salaikha. Bo sao samung khai tongo, khai tongo. Busu jora twi kubui samung khai chwng bo nuk tongo. Thik nuk khaio, but ek mas nangnani kunu issue ya abo. But chwng tei kebo kok sana naiya, chwng tini oro tongnai. Joto student no tini bisingo send to PMS wngna nangnai. Send to PMS wngya khe chwng tini oro kono glak. Acha, no to director no hai hai wngkha, director no oro ni transfer khaina nang busu. Amare no to tong. Jodi bo tini send to PMS khai miya, ba kunu mungsa samung chaya, ba khai miya hwnkhe bo yakar tu hai jang sao. Nini yak power tong se nwng o power no use khai miya, nwng rang se jai rwmi hwnkhe nwng yakar di. Chwng tei kwtal borok twi phainai. Tripura o, Tiprasa o, Tripura o ki director obab di tongna. Bini hai director kwbangma phai thangjak. Borok khe bahai khe time to time khai mansa. Puja ni October ta age bo laiya kho, September rogo rang habo. Thik no nini mani khe ang server down. Salsa se, salnwi se, saltham se server down. Ek mas le server down wngya bole. Hingke tabo ek mas kai tongkha, khwna ba hingke ek mas. Tabo tai 2 din pore hingke boni puja ni vacation wngthana hingke boni bophuru rang hamnai. Puja. Tini phung asiri siri belai khe khariyokma singsa patimung patikha, 39 Mile amchai Mungia kamio, aro chwrai khoroksa Sahina Debbarma class 8 o pori tongo, bo 13 bosor umorni school thangna hwnwi lama kinaro bachai tongmani jorao no bus malkhung khoroksa Assamni AS01NC1128 o number ni bus malkhung, hwnkhe borok eko Agartala ni thangwi tongmani, Assam Agartala lahar kotoro, bus bai thutainai, jagao no thwikha Sahina Debbarma. Belai khe khariyokma singsa abono karwi dukhu mankha tei khoroknwi, hwnkhe tabuk GB sakni nogo kwlaijak. Borokni o patimung omswk khe kha sajaknai, bui o driver no jolina no karwinai, jolina no karwinai ulta kablai mangse, khaklap bolai mangse ma tonglai sio. Jodio Tiprasa bario wngwinai abo tabuk sak jora tei kaham kwrwng kheno o gari tongkho, kintu tini ani studio o omswk khe phone phaikha, o gari rok wngkho tamo sanai, bokhogwi sok khe khibinani amo hai rok. Hwnkhe ang sakha, abo hai ya kho, patimung no situation no ma bujilainai, tamo wngwi tamo wngkha. Hwnkhe kintu driver chuak nwngjak hwnwi no kok tongo. Obo hai khariyokma singsa phaimani bai chwrai khoroksani je buma bupha songni bwswk asa twi tongmani, bono porwi tongmani, tini miya horo buma bupha bai thujamani tini phungo khe kwchwk kwrwi kha, tini tai kwrwi tongla kha logi o. Omo swk khariyokma singsa patimung langmano mwthangna bagwi bwswk tekto choba khlainai tongkhor bai bo choba, jora bai bo choba, rajniti bo choba, salbrum maji chanani bo choba, a chobani kwcharo borok khoroksa kwmai thangmani, borok sompod wngkha jotoni sompod kotor, obono kwmajagwi belai kheno disa hara. Abo hai kaisa halok mangpili no je driver no, driver to khari thangjak, bono romwi kwrak majra rwnai tai chwraino thwimani kiphil ma rwnai hwnlaino tini lahar kasulaikha. Khwnaini khadujak lukurokni tong halokni kok. Phung asiri siri Teliamura bwkhaksani bising khopjaknai simi phatar hasteo thangwi tongmani. A jorano 39 mile amchaio phaikheno bwkhaksa sakni nogo ulo tlangwi thangkha hwnkheno thak nainai doctor thwikha hwnwi saklai rwo. Tai markhe sak dukhu manjak tai khoroknwi patimungno twi lahar kasulai hwnkhe tai tamoni chaya wngwi man. Abono twino tabuk sumung kasai tongkha amchaini lukurokni bisingo justice sanlai. Lama kasukha. Chwng 5ta ni simi gari oro chwrai rok school thanani phaimani, 5ta ni simi gari phaiwi oro sukrubwi tabuk gari tolao duljak tongkho. Tabuk boni o gari phaiwi, JCB gari phaiwi tisaibo twlang maya kho, kunu tisai maya kho, chini o chwraino nahar maya. Khariyokma singsa patimungo Teliamura saknai nogo tubuino thwikha hwnwi saklai rwkha doctor, phiyaba tai khoroknwi bo serious wnwi GB saknai nok trauma center o tabuk klaijak. Yang CPIM Teliamura bedek kom mothani bwkhaktwi khadumani lamar kinaro bachawi nai khaduma phunuk laikha tai Ompi Chowmuhani o borok bachawi lahar kotor bwskang khaduma phunuk laikha, borokni khadumani pher wngkha borok swkangni simiya, mane tabuk kwtal obo chobaya, agini simi borok choba khaiwi phaimani je Teliamurani simi hospital o thangmani lahar kotor kaisano Teliamurani simi Ompi road, a lama jora kolokma romwini hamya wngwi tongo. Abono lai thangnai 11 tarigo Teliamurani municipal ni CEO ni thani o lama dati swnamna thani bo haino sanwijakmani phiyaba takhwrwi tei kunu lama songskar khaijakya, mane swnam ri taisa swnamjak liya ta. Aboni bagwino borok tini khaduma phunulaikha Hemanta Kumar Jamatia tei juda juda adongrokni twijlangmung bai. পথগুলো চালু করতে হবে। জ্যামগুলো চালু করতে হবে। সিগন্যালগুলো অবিলম্বে সারাই করতে হবে। এলাকায় পানীয় জলের সরবরাহ করতে হবে। পানীয় জল নিরাপত্তা সরবরাহ করতে হবে। আজকে আমাদের বিক্ষোভটা এটা নতুন কিছু নয়। গত মাসের 11 তারিখ আমরা ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী তেলিয়ামুড়া মহকুমা কমিটির উদ্যোগে প্রতিনিধি দল তেলিয়ামুড়া পূর্ত দপ্তরের এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার মহোদয়ের কাছে আমরা স্মারকলিপি প্রদান করি। সেখানে বিস্তৃতভাবে পুরো এলাকাসহ সার্বিক তেলিয়ামুড়ার মহকুমা এলাকার রাস্তাঘাটগুলোর মেরামতের কথা আমরা বলি। উনি আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছিলেন যে পুজোর আগেই মহকুমা এলাকার রাস্তাঘাটগুলো মেরামত করা হবে। কিন্তু দীর্ঘ প্রায় এক মাস অতিক্রান্ত হওয়ার পরেও আমরা লক্ষ্য করলাম, তেলিয়ামুড়া যেখানে আমরা দাঁড়িয়ে আজকে অম্পি চৌমুহনীতে বিক্ষোভ সভা সংগঠিত করছি, এখান থেকে তেলিয়ামুড়া মহকুমা হাসপাতাল পর্যন্ত রাস্তার খুব বাজে অবস্থায় রয়েছে। প্রতিদিন এখানে দুর্ঘটনার পতিত হচ্ছে মানুষ। এখান দিয়ে সবচেয়ে অসুবিধে হচ্ছে প্রসূতি মহিলাদের যখন হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হয়, সেখানে এক দুটো ঘটনাও ঘটে গেছে। এই যে প্রতি বর্তমান রাজ্য সরকারের কোনো দৃষ্টি নেই, মুখে তারা উন্নয়নের কথা বলছেন, ট্রিপল ইঞ্জিন এর কথা বলছেন, কিন্তু ট্রিপল ইঞ্জিনের ধাক্কায় গোটা রাজ্যের মানুষের সঙ্গে আমাদের তেলিয়ামুড়ার মানুষও নিষ্পেষিত। আমরা এই জায়গায় দাঁড়িয়ে বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। এটা নাকি স্মার্ট সিটি, এখানে একটা Khaboni tate bukhuk song tini hasteni montri okra pasta club ni osano phiyogwi rwnani tang bwtang khlai baikha. Hingkai abono karwi bo haino tini Ujjayanta Palace bwskango bo haino kaisa panda o bo manjagwi kha. Hingkai o panda hingka khe tamo wngkha Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha project kaisa renovation and restoration of Ujjayanta Palace Garden at Ujjayanta Palace. Mane Ujjayanta Palace no wngkhornani, naithok nukthok khainani tei safety khainani, o sa jorao abo hai khainani kaisa tang bwtangno tini bo phiyogwi chengwi rwkha, pharikhe nainaidi chini tinini o kokthumo. এখানে এডিবি ফান্ডের সহায়তায় এবং আগরতলা smart city limited, তারা রূপা রূপায়ণকারী সংস্থা। এখানে যে ভিডিও একটু আগে আমাদের সামনে দেখালো, বিস্তারিত আলোচনা হয়েছে। আমরা জানি যে উজ্জয়ন্ত রাজপ্রাসাদ ত্রিপুরার একটা সমৃদ্ধ ইতিহাস এবং ঐতিহ্যের একটা নিদর্শন এবং এটাকে পুনরুদ্ধার করা এবং পুনঃসংস্কার করা। আজকে আগরতলা smart city limited সেটা করতে পেরেছে। আমি এর আগেও কয়েকবার আমি এসেছি এখানে, যখন কাজ চলছিল। সুরেশজিও এখানে আছেন। আমরা সবাই মিলে কবে এটা শেষ হবে, আজকে একটা শুভ দিন আমি বলবো। এরকম একটা দিনে এটা আজকে উদ্বোধন হলো। এতে করে নাগরিকদের যে উপযোগী একটা ব্যবস্থা আমি বলবো, যে এত সুন্দর একটা ফাউন্টেন আমরা এখানে দেখলাম এবং একটা ডিজাইন সুসংহত, আমি বলবো শহর কেন্দ্রিক যে একটা ডিজাইন এখানে তৈরি হয়েছে বা সাজানো হয়েছে, এতে করে আগরতলা শহরের বা ত্রিপুরা সম্পর্কে যে একটা ডেফিনেশন, সেটা কিন্তু পাল্টে গেছে। It can be defined in some good formula. বাইরে থেকে লোক আসবে, যখন এগুলো দেখবে, ত্রিপুরাতেও আগরতলাতেও এই ধরনের একটা ব্যবস্থা আছে, পর্যটক বাড়বে এখানে, আমি নিশ্চিত। এবং এখানে বলা হয়েছে বাগান এলাকাও এখানে সৃষ্টি করা হয়েছে এবং খুবই সুন্দরভাবে সৌন্দর্যায়ন করা হয়েছে। নতুন পাথওয়েও যা দেখলাম, আমরা আগেও দেখেছি, সেখানে হাঁটবার সুযোগ আছে। তাছাড়া আমি এখানে লক্ষ্য করছিলাম অনেকে সেলফি নেওয়ার একটা ব্যবস্থা এখানে রেখেছে, বসার পরে সেখানে সেলফিও নিতে পারবে। এবং এখানে বিভিন্ন বেঞ্চ, বিভিন্ন ডিজাইনের বেঞ্চও এখানে বসানো হয়েছে। এক তো উত্তর গেটের পুনরুদ্ধার, সেখানে ফুড কোর্ট স্থাপন, সেগুলো করা হয়েছে। এবং আজকে এখানে যে কৃষ্ণ সাগরের যে মিউজিক্যাল ফাউন্টেন, সত্যি অপূর্ব। Khabang dada bukhuk song, obo hwnkhe hasteni montri okra tini o samwtaino kitinginai Ujjayanta Palace nuyungmano sajokmani twinai kaisa panda. Pharikhai TTAADC ni bwkhaktwi tini teacher rokno twiwi kaisa wngkha khlaijakha, training khlai rwjakha. Hwnkhe abono twi charta school ni IS ni bising khopjaknai joto teacher rokno twi nok salsani training tei kaisa sibir khlaijakha. A sibir o manjakha chairman Jagadish Debbarma tei EM Doli Reang, hwnkhe EM teibo tongo, Robindra Debbarma no khobwi juda juda adong rok. Hwnkhe abo hwnkha khe TTAADC ni kaisa pandani kok. Hwnkhe osa mwtai no rwgwi tini TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma joto lukurokno kha kaham yapharkha, abo bai baksa no CM Purna Chandra Jamatia bo haino lukurokno hambai yapharkha, osa mwtai o khakchangma mani paithak hwnwi. Hwnkhe paithago kaisa belai uanama singcha naidi, chini wngkorok dosa bahai khe phai, agi bura bwrwi rok sama tongo, salo 180 bar khem phaipo. O khem no kati tongkhe chini sal kaham laio. Hwnkhe kaisa kaisa deramung, jemon tini phungo cherai bwsano thudai rwkha, thwi thangkha. Amo hai kwbangma khem phaio, tini Bironia o kaisa belai uanama singcha, kaisa dojar malkhung yak narwkma yang waisa no lamani pherwi thangwi buini nogo thangwi thutai rwkha. Tumungno nogo kebo thwi tongma jora, mai chai tongma jora, ba bathagwi tongma jora, borok tongma jora hwnkhe thwi kamo. Dojar malkhung bai thutai rwjagwi sabo banchirai ba. Amai kaisa patimung, nai naigradi Bilonia amchaini koktwma. অন্ত কিতা ঘটনা? হয়তো আমি উঠানের মধ্যে দাঁড়াইছি। হ্যাঁ। গাড়িটা আইতেছে দেখলাম, আইয়া প্রথমে ধাক্কা দিয়া এদিকে দৌড়ো, সে নাইমা পালাইয়া গেল গা। আমি দেখলাম আমার চোখের সামনে দৌড়ে আছে, দৌড়ে গেল গা। এদিকে যখন কন্ট্রোল করতে পারে না, তখন সে নাইমা গেছে। আমি উঠানের মধ্যে দাঁড়ানো। ও ড্রাইভার আগেই নাইমা পালাই গেছে? ছাড়ে দিয়ে বাগছি। আচ্ছা, এটা কোন জায়গা? এটা নেতাজি পল্লী, বিলোনিয়া। কি নাম আপনার? আমার নাম শঙ্কর চক্রবর্তী। এটা আপনার বাড়ি? এটাই আমার বাড়ি। Khabang da bukhuk song tini jorani kok pandao je mansa norokno ang update rwkha tei bo koktwma tongo jemon Dipa Karmakar bo eko tam wngko nakha deramung nahaka bo tai khera thangliya hinwi rogo amo hai kwbangma koktwma, phiyaba tini jora kusu kolok bo wngkha ba khwna taisa kubuni kok twi phai phini hinwi kok kwcharwi tini oro ba basa sinai phiyaba tai kisa kok sanani, norokno ang karjak khwna miya. Tei waisa o je traffic bujakmani Moddo Hori Molsom, je traffic no harassment khlainai khoroknwino tini romjak, mane miya Amtoli thanani police romkha, hinkhe tini hinkha hinkhe thanani yago yapharwi rohorkha, tini borokno dorbar nogo tisajakkha, hinkha khe dorbar nogo tisajakmani abo je bail mankha rok hinwi koktwma khwnao, phiyaba aboni koktwma khwna alada taisa kubun khe tukjaknai. Tai ang je Montri Bikash Debbarmani kok sajakmani je 31 October hinmani abo 31 September se, o je bo September ni bisingo no manbainai hinwi samani September bising maya wngwi tini TISF rokni choba. Tini bagwi aswk swtwng jotono hambai.